June maso no chwng Tripura haste o ekta 9-10 ni pore no second week no chwng norok nungnai Tripura rajyo tamo khlai Tipra Motha choba khlai sakni manthai ni bagwi. Interlocutor phaiyan phaiyan hwnwi to wai waitham no phainani hwnwi kok wngkha phailiya, hwnkhe tabuk je CPM ni phaisingtwi bo kok silchajak khe interlocutor to abo jara bolong borok o tongnai ba huijagwi kok sanai borok ni bagwi se hwnkhe ADC haphang je khai tongnai Tipra Motha bo to Nirbachon Commission ni kaisa rajniti bodol swikriti manjak ADC haphang bo chalogwi tongo hwnkhe boni bagwi khe tang interlocutor direct ADC hamkrai ni bagwi khe tang kok sajakya. Tabuk kok sana thang khe kolokma sana kisisa. Kisa kheno sir short khe. 1982 salo Indira Gandhi soyong kwthang tongphuru Rajendra Kumari Vajpayee no sakhi narwgwi bo central ni khoroksa oroni interlocutor hai nongkha. Oro Samacharan Tripura, Harinath Debbarma, Nagendra Jamatia soho TUJS bai ekta chukti wnglaikha, give and take policy. Ang norokno kok rwkha, norokno Sixth Schedule rwnai, India government ni je amendment, Lok Sabha ebong Rajya Sabha o je bill ang amendment khlaiwi norokno Sixth Schedule rwnai. O Sixth Schedule manani thangtani tini ya khna, khna ya thangtani tini ya khna khaidi 82 ni March ni simi 84 ni 17 tarik August o je Lok Sabha o pass wngwi 24 tarik March, 23 tarik March, 23 tarik August 1984 ni Rajya Sabha pass wngwi Sixth Schedule amendment wngo. 2.5 bosor. O 2.5 bosoro tini phainai de phaiya, tini phainai de phaiya, thokok jaka phalka, chini sorgiyo tamne bono Biswa Debbarma, Debrata Koloi song dol phung yakari thangkha. Phali kapkha Sixth Schedule nai. Tabuk bo interlocutor ni beparo buino. Interlocutor khari thangkha, bubagra thokok jaka na. Thokok yako. Chwngno chanai nai tia. Chwngbo chanai jak tongkha, chwngbo aswk tonglak ble. Phainai. Ani biswas tongo, interlocutor sudo nini insurgent bai simi alochona khaiwi somosya somadhan wngnai abo ya. Tini jokhon tamne bono Bijay Kumar Rangkhol 1988 ni 12 tarik August jokhon kendro ebong rajyo sorkar jokhon chukti wngwi tinta seat jokhon bari rwphuru aphuru to interlocutor kwrwi ble direct thango. Interlocutor bo ri mano, direct bo khlai mano. Ebong tabuk swk jora chwng je saima mani India government jara chalok tongnai rok, orthat BJP sorkar, orthat tabuk Home Minister Amit Shah song kaham kheno bujio je Tiprasa rok tamo nai tong. Tiprasa rok tamo nai tong, bubagra tamo nai tong, bubagra no jara tentainai rok. Tini je tentainai rok bubagra tisawi se borok tini tentai tongo. Like that chini Jiten da. Othoba onek jon tongo. Kintu abo srai srai wng thanai. Bubagra sama dudh ka dudh, pani ka pani abo poriskar wng thanai. Jora naisingwi tongo. 2 mas bai duniya chwng jotono kisu khai ki manai. 8 tarik March o se swmai tang na, ago chwng alochona wng ble. Tini April, May ni bwsa 18 tarik. Koi mas wngkha ba, sai thangkha. Aswk bai kunu wanana kwrwi, wanathai kwrwi. Jora twino chwng bai chukti wngwi chini demand chwng manani. Tao phano asa tongo. Jodi wngya khe ba, mato nokhor sinai, brihottor andolon wngnai. Abo buphuru rogo wngnai? Chwng June maso no chwng Tripura haste o ekta 9-10 ni pore no second week no chwng norok nungnai Tripura rajyo tamo khlai Tipra Motha choba khlai. Sakni manthaini bagwi, dophani manthaini bagwi, hano chini borokni manthaini bagwi chwng choba khainai. Mane